Shalom, bongi melo lako kita sola nasang. Salama' siumpu' ullendu'i kamenomban lan te bongi totemo. Denno upa' anna mamasena Puang tontong untaranakki' sola nasang. Taparandukki' te kapenombanta, tamenani lan mai nanian PKJ 131, aya' ma'pempissan sae lako ma'pentallun. Inang Puang unnato' tengkaku. Dolo jomai la mbasaki' sura' madatunna Puang, maikomi tamassambayang. Terima kasih ya Bapa, pada malam hari ini kami datang tunduk di hadapan hadirat-Mu, mengucap syukur berterima kasih atas tuntunan pimpinan penyertaan Tuhan dalam sepanjang hari ini. Dalam segala kegiatan kami, tugas tanggung jawab yang Tuhan percayakan bagi kami masing-masing anak-anak-Mu Tuhan. Terima kasih bahwa kami boleh ada di sini untuk membaca firman-Mu dalam ibadah rehat pada Senin tanggal 14 ini. Tuhan, sebelum kami membaca dan mendengarkan, bagi umat-Mu yang ada di rumah untuk mengikuti live streaming ini, dan hamba-Mu yang akan membacakan firman-Mu Tuhan, kiranya Engkau melindungi kami semua, menerangi hati kami dengan kuasa Roh Kudus-Mu, agar baik hamba yang akan berkata-kata maupun umat Tuhan, jemaat Tuhan yang mendengarkan di rumah-rumah, semua boleh mengerti, mendengarkan, dan mengerti firman-Mu ini, Tuhan, dan boleh kami pakai sebagai suluh dan pedoman dalam kehidupan kami. Sertai kami, Tuhan, karena kami siap untuk membaca dan mendengarkan firman kebenaran-Mu. Haleluya, dalam Anak-Mu Yesus Kristus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Sura' madatunna Puang tu la tabasa bongi iate, iamotu lan mai Pa'pudian 77, aya'na tu ma'pe-12 sae lako aya' 21. Nakua tu kadanna Puang, iatu penggauranna Puang Matua te lendu'namo mepakatana ba'teng. La kukilalai tu mintu' penggauranNa Puang. Ondongpi la kukilalai tu mintu' penggauran kalle-kalleanMi. To attu mangka diboko'. Sia la untangnga'-tangnga'na' lalan limamMi, sia la kutimbang-timbang tu penggauranMi. O Puang Matua, iatu lalanMi naeppun kamaseroan, mindara tu kapenomban pada tende Puang Matua? Kamumo tu Puang umpogau' apa kalle-kallean, sia mangka mipapayan tu kuasamMi dio lu mintu' bangsa. Tete dio lima matoto'Mi, ammi lendokanni tu taumMi, iamotu bati'na Yakub sola bati'na Yusuf. Iatu mintu' uai natiromoKomi, o Puang Matua, sia mintu' uai rumonting untiroKomi, sae duka lako uai mandalanna ma'parondo. Iatu mai saliu' umbarrakan uai, sia iatu langi' gumalugu, sia iatu tinaramMi sipendelok-delokan. Iatu oni guntu'Mi menanan, sia iatu kila' unnarrang lino. Na iatu lino rumonting sia tiseno. Iatu lalanMi lan te tasik, sia lan to' uai buda, sia iatu lalan lentekMi tae' napayanan. Misolammo tu taumMi butung domba sia bembe' ma'banan, lan lisu pala'na Musa sola Harun. Rampo inde to tu pa'basan sura' madatunNa Puang. Iatu tema renunganta bongi totemo, manappa' lako Puang. Mintu' tau unnanga'i kumua kenna tontong manaman tu katuoanna. Apa moi umba susi, inang tae' misa' tau tu tang la untingayoi tu disanga a'gan mabanda' lan katuoanna. Sia nenne' tang ngupu'pa tu mai a'gan ditingayo, anna bu'tuomo tu senga'na. Iamote a'gan susite tu nenne' dinai ussudi kapatongananta, kumua la matoto' siaki' raka lan kapatonganan untingoi tu a'gan iato. Apa biasanna tu dadi memmalammammo tu kapatongananta sia butung kapa'deanki' pellesean katuoan. Pa'basanta lan mai Pa'pudian 77. Napamanassa to ma'pudi tu pentoean kapatonganan lan untingayoi te mai a'gan dadi. Nakua to ma'pudi, la kukilalai tu mintu' penggauranNa Puang. Ondongpi la kukilalai tu mintu' penggauran kalle-kalleanMi, to attu mangka diboko'. Sia la untangnga'-tangnga'na' lalan limamMi, sia la kutimbang-timbang tu penggauranMi. Lan untingoi tu a'gan dadi, anna sae sulei to ma'pudi tu attu pura naboko', kumua, tumba tu Puang Matua mangka umpogau' penggauran kalle-kallean sia umpapayan kuasa kamala'biranna lako torro tolino. Iami pole' to anna ma'kada tu to ma'pudi kumua, O Puang Matua, iatu lalanmi naepun kamaseroan. Mindara tu kapenomban pada tende Puang Matua? Aya'na ma'pa-14. Nasanda tonganni to ma'pudi kumua, iatu Puang sumpu mamase sia sa'pala buda lako torro tolino. Iamoto natae' nama'taloan lako tu kamabandaran, urrampoi sangadinna untuarasan katuoanna lako Puang Matua, lan kapatonganan kumua, susi lan attu lendu' tu Puang Matua umpogau' tanda kalle-kallean. Ten dukamo la dadi lan attu marassan ditingayo sia lan attu la sae. Podo anna den tontong tumanan lan kapatonganan lako kalena, sia tontong makaritutu lan kaparannuanan, belanna ia tontong ia umpembaliki lan mintu' a'gan ditingayo. Amin. Rampo inde'mo tu pa'basa renunganta. Dolo jomai la tamaki' passambayangan. Iatu pokok-pokok doa, iamotu ulang tahun jemaat, na ulang tahun lako Bapak Martin Soli, Saudara Melki Arungbua, Saudari Adelia Samara, Anakda Queen Shalomita Pabate, Anakda Matthew Simon Manga. Maikomi tama sambayang. Kembali kami tunduk di hadapan-Mu, ya Bapa, mengucap syukur atas waktu yang sesaat ini Engkau berikan bagi kami untuk membaca dan merenungkan firman kebenaran-Mu. Kiranya firman Tuhan yang kami baca, kami dengarkan, tidak berlalu begitu saja, namun termateraikan di dalam hati kami, untuk kami pakai sebagai suluh dan pedoman dalam menjalani kehidupan ini. Karena firman-Mu, Tuhan, itulah yang akan menerangi seluruh kehidupan kami, agar kami boleh menjalani kehidupan ini sesuai dan seturut yang Engkau kehendaki. Terlebih, ya Tuhan, dalam saat-saat sekarang ini, kami diperhadapkan dengan pergumulan-pergumulan hidup yang masih sampai sekarang ini kami masih dicekam oleh rasa takut oleh karena penyakit corona yang belum juga kunjung selesai. Tapi seperti firman-Mu katakan bahwa Engkau akan selalu melindungi kami, dan kami yakin dan percaya bahwa kami sebagai anak-anak-Mu yang percaya kepada-Mu di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, Engkau tidak akan pernah membiarkan kami menjalani hidup ini sendiri. Namun tangan kuasa-Mu akan senantiasa menuntun kami, mengiringi jalan kami. Sekalipun jalan hidup ini senantiasa di dalam pergumulan. Tapi kami yakin bahwa Tuhan selalu beserta kami, bahwa di dalam setiap pergumulan hidup, Tuhan pasti menyiapkan sesuatu yang indah bagi kehidupan kami. Oleh sebab itu, kami selalu berpengharapan dan selalu mengandalkan Tuhan dalam hidup ini. Bahwa jika kami bersama-sama dengan Tuhan, senantiasa mengandalkan Tuhan, beriman teguh kepada Tuhan, siapakah lawan kami? Sekalipun apa pun yang terjadi dalam dunia ini, kami percaya Tuhan senantiasa bersama-sama dengan kami, melindungi, menyertai kami, terlebih dalam menghadapi corona ini. Tuhan Allah Bapa dalam surga, terima kasih atas firman-Mu, Tuhan, kiranya menguatkan kami semua. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk Bapak Pendeta sekeluarga, sebagai kawan sekerja Allah, sebagai kepala rumah tangga, sebagai ayah, sebagai suami. Tuhan kiranya senantiasa melindungi, menyertai, menguatkan dalam mengangkat semua tugas tanggung jawab yang Tuhan sudah percayakan baginya. Demikian juga anak dan istri senantiasa dalam lindungan naungan Tuhan. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, demikian juga jemaat, keluarga jemaat, jemaat-Mu Tuhan di mana pun berada. Baik yang ada di Balikpapan sini maupun yang ada di lokasi. Tuhan lindungi sertai semuanya, Tuhan. Mereka yang terpisah oleh karena pekerjaan, Tuhan kiranya pertemukan senantiasa di dalam doa-doa mereka kepada-Mu. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, berkati ya Tuhan, anak yatim piatu, para janda, duda, orang miskin, orang-orang disabilitas, orang-orang yang jompo. Kami juga berdoa untuk orang-orang yang di dalam kedukaan, baik karena ditinggal orang-orang yang dikasihi, kehilangan harta benda karena bencana alam, karena peperangan, karena pertikaian. Juga orang-orang yang masih dalam keadaan tertindas, tertekan, bahkan terpenjara. Tuhan kiranya hadir memberikan kelegaan, keadilan kepada mereka. Juga yang putus asa oleh karena cita-cita yang belum tercapai, baik karena jodoh, baik karena pekerjaan, baik karena anak. Tapi biarlah di dalam Kristus Yesus, Engkau memberikan pengharapan kepada mereka, bahwa pengharapan di dalam Tuhan Yesus Kristus tidak mengecewakan. Tuhan Allah Bapa dalam surga, kiranya yang membutuhkan topangan hidup Tuhan topang. Yang berkekurangan Tuhan cukupkan. Yang sakit Tuhan sembuhkan. Terlebih yang terkena corona saat sekarang ini, Tuhan. Baik para perawat, dokter, maupun masyarakat. Tuhan kiranya hadir menolong mereka. Biarlah melalui kuasa nama-Mu Tuhan Yesus, melalui bilur-bilur-Mu, mereka memperoleh kesembuhan. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, kami juga berdoa untuk kawan sekerja-Mu di mana pun mereka berada, Tuhan. Baik para pendeta, syamas, penatua, diaken, dan para pekerja-pekerja gereja lainnya yang bekerja demi kemuliaan nama Tuhan. Terutama para multimedia yang tetap setia, tekun mengadakan pelayanan live streaming, supaya jemaat Tuhan bisa mendengarkan firman Tuhan. Kiranya Tuhan berkati mereka semua, berkati jasmani, rohani maupun ekonomi. Demikian juga kami semua jemaat-Mu, Tuhan. Kami membutuhkan berkat-berkat-Mu, kekuatan daripada-Mu melalui kuasa Roh Kudus-Mu. Kiranya berkati kami, agar kami senantiasa menjalani kehidupan ini yang penuh syukur di hadapan-Mu, Tuhan. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, keadaan yang kami hadapi jangan kiranya membuat kami menjadi tawar hati, tapi biarlah semakin menguatkan kami dalam iman percaya kepada-Mu. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, kami juga berdoa untuk pemerintah kami dari pusat sampai pelosok tanah air, bahkan seluruh pemerintah bangsa-bangsa dunia yang sedang mengalami penyakit corona saat sekarang ini. Tuhan, kiranya beri hikmat daripada-Mu, ya Tuhan, agar mereka bisa mendapat jalan keluar untuk menangkal penyakit ini agar segera selesai, segera berlalu, dan kehidupan bermasyarakat, berbangsa, bernegara boleh berjalan kembali dengan normal. Dan biar dari dalam semua itu, Tuhan, kami melihat kuasa kemuliaan, pertolongan kuasa-Mu, Tuhan, keajaiban-keajaiban-Mu, bahwa Tuhanlah yang mengerjakan semua itu. Karena Tuhan senantiasa membawa kami keluar dari setiap persoalan. Tuhan Allah Bapa dalam surga, sungguh banyak yang hendak kami pinta pada-Mu. Tapi sebelum kami mengucapkannya satu persatu di bibir mulut kami yang penuh keterbatasan, Tuhan, Engkau tahu jauh dalam lubuk hati yang terdalam. Tuhan, kiranya dengarkan seruan doa kami ini melalui Roh-Mu yang ada dalam diri kami. Ya Tuhan Allah Bapa dalam surga, sempurnakan doa kami ini karena kesempurnaan adalah milik kepunyaan-Mu. Dan dengarkan kami yang datang kepada-Mu bukan karena kami layak, tetapi karena Kristus Yesus dan kemuliaan-Nya, yang atas kuasa nama-Nya kami sudah berdoa dan membawa doa ini di hadapan-Mu. Haleluya. Amin. Rampo randannamo kamendembanta, dennopa namendadi passakke lako kita sola nasang bongi melo.